Diphu rongsopi malom ingnam a-ingnar nangkelutpak ajok rong ajo malom kedo kedam okchumhur asonsik nangdolo. Laso pen ajok kedamtang Matijong niphai throksi anerlo apor Diphu Police Station keparlo Diphu Medical College and Hospital pen kahelo kilometer 2 anbak kahelo Checharlangso Mongol Sing Timung arong mekar karlitang Elbano Teron aphan menmen habit ingnam a-ingnar katengkheng ajok apran dam nangjuilo. Alangli apran kedamjui abangphu asomar banghini lapen apiso aphan pamo tekanglo. Laso pen forest achokomar atum lapen ke raikom saikhi atum adim aklong an paledamsi apran kedamjui abangphu aphan cheparidengdunsi Diphu Medical College and Hospital along postmortem asai aron atang ateng pen dengponpo pusi pherangke pen birta nangpale. Lasonsi kesung kepho ahemtun pen sitame ning keme pen CEM aphan kerap kelongji aphan akerap chohangpon. Lapen labangso ingnar aphan prapjin pen forest asaikhi atum ladak pen plungserak nangji pusi pherangke athengno nangpachinidun. Anke bom kevardun, oma. Niham sor bang ke avedetlo. Seni ko-an apor lom lo labang ke? 12 baji lom doko ba. Tangte la nanglitum non pini kesung phodetlo laso aputhak, ingnam raikom atum mate forest atum na pini na kerap sona pini dolo mani? Avela. Bah, tangte non nangtum kesung phodetlo laso aputhak nangli ahin pen kopilo pachini nangtum ke? Kerap chohang non ke. Lasi non nangtum kerap ke kopilo kenai ke labang ke? Kekai si nanglangji ma, kophan ni. Cuma nanglangpiji ma. Lasi kerap chohang non. Kehang nangtum ke? Sakuri aso sa nangpidunji ma ko. Pidunvek nangpo. Te ni non ba nanglitum aphan la local MC tho, EM atum, MLA atum nangkehumri dolo mani? Avela. News report, Karbi Anglong Live.